ជំរាបសួរបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអេឡិចត្រូនិកនៃសាកលវិទ្យាល័យអាស៊ីរ៉ុបនេះគឺជាវីដេអូធ្វើបទបង្ហាញស្តីអំពីមេរៀនទី7ដែលជាមេរៀនចុងក្រោយនៅក្នុងមុខវិជ្ជាការគ្រប់គ្រងឆ្លងវប្បធម៌ក្នុងមេរៀនទី7នេះយើងនឹងធ្វើការសិក្សាអំពីការជ្រើសរើសនិងការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សឆ្លងវប្បធម៌ ដែលនៅក្នុងការសិក្សាមេរៀនទី7នេះគឺមានគោលបំណងសំខាន់មួយចំនួនទី1គឺគេនឹងនិយាយអំពីសារៈសំខាន់នៃធនធានមនុស្សជាអន្តរជាតិទី2គឺយើងនឹងសិក្សាអំពីប្រភពនៃធនធានមនុស្សទី3យើងនឹងសិក្សាអំពីលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យនៃការជ្រើសរើសសម្រាប់ការងារដែលមានលក្ខណៈជាអន្តរជាតិ និងមួយទៀតយើងនឹងសិក្សាអំពីនីតិវិធីនៃការជ្រើសរើសធនធានមនុស្សដែលមានលក្ខណៈជាអន្តរជាតិហើយចំណុចចុងក្រោយយើងនឹងធ្វើការសិក្សាអំពីសំណងទូទាត់ណាដូច្នេះកុំអោយខាតទេយើងនឹងឈានចូលទៅដល់ស្លាយដំបូងនៃមេរៀនរបស់យើងនៅក្នុងស្លាយនេះគឺគេនឹងនិយាយអំពីសារៈសំខាន់នៃការគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សជាអន្តរជាតិថាតើការគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សជាអន្តរជាតិនេះវាមាននៅសារៈសំខាន់អីខ្លះ នៅក្នុងនេះយើងឃើញថាស្លាយនៃមេរៀនបានបង្ហាញអំពីចំណុចទី1គឺគេចង់បានចង់បញ្ជាក់អំពីភាពជោគជ័យនៃអង្គការចាត់តាំងមួយចំនួនគឺវាអាស្រ័យដោយភាពតាក់ទាញបាននៅបុគ្គលិកដែលមានសមត្ថភាពខ្ពស់បំផុតហើយរៀបចំពួកគេឲ្យត្រូវនឹងការងារណានេះគឺជាចំណុចមូលដ្ឋានដ៏សំខាន់នៃភាពជោគជ័យរបស់អង្គការចាត់តាំងនីមួយៗមិនថា ជាអង្គភាពនៅក្នុងស្រុកឬក៏អង្គភាពដែលមកពីក្រៅស្រុកអាមេរិកាតាក់ទាញនៅបុគ្គលិកដែលមានសមត្ថភាពបុគ្គលិកដែលពោពេញដោយបទពិសោធន៍គឺជាសារៈសំខាន់ខ្លាំងមួយសម្រាប់ការអនុវត្តកិច្ចការងារប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពហើយនៅពេលដែលយើងជ្រើសរើសបានបុគ្គលិកដែលពោពេញទៅដោយសមត្ថភាពខ្ពស់ហើយគឺយើងចាត់តាំងការងារគាត់ឲ្យត្រូវទៅនឹងសមត្ថភាពត្រូវនឹងបទពិសោធន៍ត្រូវនឹង ជំនាញនៃការបណ្ដុំដាវប្រព័ន្ធបន្ថែមទៀតនោះភាពជោគជ័យនៃការងាររបស់យើងគឺយើងអាចស្វែងរកបានដោយងាយចំណុចទី2គេចង់បញ្ជាក់ថាសម្រាប់អង្គភាពជាអន្តរជាតិជាច្រើនការជ្រើសរើសនឹងការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សគឺជាការប្រកួតប្រជែងគ្នាយ៉ាងពិសេសមែនទែនហើយមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងបំផុតបាទដោយសារតែធនធានមនុស្សគឺជាចលករដ៏សំខាន់មួយនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍកិច្ចការងារ ដូច្នេះហើយការណាតែយើងធ្វើការជ្រើសរើសនៅធនធានមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពយកមកប្រើការក្នុងអង្គភាពរបស់យើងយើងចាត់ទុកថាវាគឺជាផ្នែកមួយនៃការប្រកួតប្រជែងយ៉ាងខ្លាំងក្លាមែនទែនហើយមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ការគ្រប់គ្រងក៏ដូចជាដំណើរការនៃអង្គការចាត់តាំងនីមួយៗចំណុចទី2គឺយើងសិក្សាអំពី source of human resource គឺសិក្សាអំពីប្រភពនៃធនធានមនុស្ស ថាតើការជ្រើសរើសធនធានមនុស្សដែលមានលក្ខណៈជាអន្តរជាតិនេះគឺយើងធ្វើការជ្រើសរើសមនុស្សមកពីណានៅក្នុងមេរៀនគឺគេបានបង្ហាញប្រភពសំខាន់ 3 ទីមួយយើងហៅថា home country national គឺសំដៅទៅលើជនជាតិនៃប្រទេសកំណើតបាទគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងជនបរទេសដែលជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសដែលជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសដែលជាកន្លែងសាជីវកម្មពហុជាតិសាសន៍មានទីស្នាក់ការកណ្ដាលបាទ មានន័យថាអ្នកគ្រប់គ្រងឬក៏បុគ្គលិកទាំងអស់គឺយើងអាចរើសយកមកពីប្រទេសកំណើតប្រទេសដែលជាគេហៅថាប្រទេសបង្កើតនៅក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មនឹងឡើងឧទាហរណ៍ថាក្រុមហ៊ុនចិនរ៉ូស៊ីនៅស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងគេយកជនជាតិដើមមកគេជនជាតិចិនមកគេមកធ្វើជាអ្នកគ្រប់គ្រងឬក៏មកធ្វើជាគេហៅថា បុគ្គលិកដែលទទួលខុសត្រូវលើផ្នែកសំខាន់ៗនៃក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មរបស់គេនៅកម្ពុជាយើងនោះយើងចាត់ទុកថាជាប្រភពទី1គឺ home country national ណាទី2 គឺសំដៅទៅលើ host country national គឺជាជនជាតិជាម្ចាស់ផ្ទះគឺសំដៅទៅលើ local manager who are hired by the embassy គឺសំដៅទៅលើអ្នកគ្រប់គ្រងនៅក្នុងស្រុកដែលត្រូវបានជួលដោយក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មពហុជាតិសាសន៍ ឧទាហរណ៍ថា ដូចជាក្រុមហ៊ុនចិនមកស៊ីស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងគឺគាត់អាចជួលជនជាតិខ្មែរយើងឲ្យដើរធ្វើជាអ្នកគ្រប់គ្រងប្រធានផ្នែកណាមួយនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មរបស់គេនោះគេចាត់ទុកថាជាប្រភព host country national ជាជនជាតិដែលជាម្ចាស់ផ្ទះបាទទី3គឺ expatriate គឺសំដៅទៅលើជនបរទេសបាទ
manager who live and work outside their home country, citizen of the country where the multinational corporation is headquartered. Mà nên đây ta nè cô cô đại ru nơi nông thôn cả cây bị bị tịch cũng nào được bọc luôn nè rồi còn được bọc cái đại chia phố loạn này bị tịch đại xa chiều hạt xa chiều cam về hút chết xa thằng ở nông thôn chia tì xã cả chúng ta là tìm được mà ưu tiên hấp xa cho tân năng hàng lừa được đá mà đây ta cầm hôn chân nắng cầm hôn xa chiều cam bọc chân màu xịt nông sọc mà trên con ăn chua chun bỏ tê na mùi đại chun chia đỏ tí chun chiet ong le rư ko chun chiet ka da ai chang tang ao mok krong te leu krom hon sa chiv kam tang oh nang ba chang prakhop nei thon thiem no kyu ru mien 3 prakhop samkhan ti 1 kyu chun chiet nei prateh kamnak ba nei tha chi prateh dae bongkat krom hon sa chiv kam phuk chiet sah nang laeng ti 2 kyu chun chiet chi mchap teah dae krom hon sa chiv kam phuk chiet sah no mok boh ti tang thvoe chi ti sakka kamdal rư ko ti 3 a chi chun borateh đại sản đại từ lưu nhận cũng có là miền chiết xa đầu tiên đại ruột nơi nông thôn cao nơi cây bưởi cầm na được bảo vệ ok lời dân mới từ lưu chấm nói mùi tiết cứ đẹp quan chỉ mùi nông cà chư lệ khả năng vị chay chư rư sản đặc ca nghe cho âm đại chiết nơi khả năng này dân khơi tham miền lệ khả năng vị chay sống than mùi chấm đốn đại dân ai bà vía sản đặc thu chia cà bị cha ra ná nơi khả năng cà chư rư buộc lớp sản đặc ca nghe cho âm đại chiết chân nâng khăn này cứ dương bình nét mơ từ lơ International Selection Criteria nâng miên ảnh là nâng khăn này vì ai miên đồ chìa chúng ta chung với cứ kinh dây ông bì phép phép bài bùa từ tám ca phạc đồ này vào bật hóa có chìa chúng này mùi này ca chơi rửa bỏ dương đại mà tí bí cứ Physical and Emotional Health cứ sọc bộ phép hạch lời cái nâng phơi chất có chìa lẹ nạc vì này chay mùi xong rạp cả chữ rương buộc lực mà thôi cả không lẽ khăn chỉ ổn trả chiến ai kẻ quan chỉ mùi nâng à dũ bắt bị sao rư có cả ọc rúm kẻ quan chỉ mùi nâng language training cứ cả đồn đạo hay phía xá nâng mùi tiết cứ leadership ability cứ sẵn mặt đập hiếp ngay phiếp chỉ nhạc độc đoàn và đối chứ này dương nâng lực dô chùm nội mùi mùi nâng dô mà sắc xa lùng ất bằng thay tiền ok lời dương mơ từ lư chùm nội lùng ất này lạc nạc vì mình chạy xong rạp ca chuyên rư bục lực xong rạp ca nghe là mình lạc nạc chỉ ổn rạc chiếc thì mỗi dương mơ từ lơ International Selection Criteria và cứ xong tay từ lơ lạc nạc vì mình chạy này ca chuyên rư chỉ ổn rạc chiếc vì xong tay từ lơ cả ta đại dương pra nằm bây chơi rư bục lực xong rạp ca nghe ổn rạc chiếc chẳng vì ai nâng miên phiếp khóc lại kia vì bởi tình mùi từ càng tình mùi dương mình ai xong mắt ha vì mình lạc nạc bụt nghe càng xong thì tại đó sống khăn cứ từ lưu chùm nạc đăng chùm miếng bạc bì sao chìm xa cứ cả sống rõ luôn từ tam ở từ cô này cả phạc đô này bạc toàn năng tài đó mà mùi tiết cứ chùm nạc ít phí cứ sống đau từ lưu phiếp rai phua từ tam cả phạc đô này bạc toàn chế tu tơ nhạc cục rộng nơi bò rửa tế cụ tài miền xa mặt phiếp được trong cả sống rõ luôn từ tam cả phạc đô hào ấy sống rạp cả phạc đô thằng ở này năng trợ ban ông gặp phim kỹ thuật bình nét từ lơ trả rắc lẽ khả năng môi trường nuốn đặc biệt cũng mặt hạt áo bộ quần năng ai nâng sống rộp luôn ban phục toàn ai đấy tiết sống rạp càng nhiên nâng ai cài vật tế mà chẳng ai sống mặt tập phim nâng không ca sống rộp luôn được tam bập toàn nâng cứu chia chùm lệch môi đo lò và xà ưu thi ho đôi chia tệ tôn chùm môi nâng chùm này à hà ưu kiểu thay dưỡng khám ai dưỡng chú chất tại bộ phê chia hà đôi chia bỏ học đôi chia khướng cream crock ấy ai đó dân thời thu ca nó trai một tết cứ dân thử tu tiên là ha bài bữa rộng bài bây chân tờ xuất ha ta dân ai sống rộp luôn từ tam ca phạm đô này vào khoa tầng ơn bàn đà được tế và dân thì dân ai sống rộp bán nó cứ chưa mà đọc kịp bị xa chỉ lạc nặng vì chai muối tại khi ai thu ca chưa rương chương thua chỉ buộc lực này trai một tỉnh bàn tại tôi mở quên bà không cạn lấy ta dương mình ai sống rộp luôn tàm sọc máy cái đó từ nơi sọc kê thua ca sọc kê vì tự chí ạ dương ai sống rộp luôn tàm lẹ khăn thằng ổn định bàn nó cứ chia chùm nói ạ với chùm miến mỗi đại kê mình ai bị cha ra ná chứ rưng rưng dương từ thua ca nơi trái của tỉnh bàn tỉnh bàn ok chùm nói bằng to tiết đi bấy cứ bẹo quan chùm môi năng kê hai thạc sọc hiếp hơi cài năng lời chật Physical and Emotional Health
សុខភាពផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តនេះគឺអង្គភាពជាច្រើនតម្រូវឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងអាចជួយជីវបរទេសរបស់ពួកគេហ្នឹងមានសុខភាពផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តល្អប្រសើរបុគ្គលម្នាក់ដែលមានបញ្ហាសុខភាពទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តគឺត្រូវបានគេបដិសេធចោលសម្រាប់ការងារនៅក្រៅប្រទេសអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានបំណងឬឆន្ទៈចង់ទៅធ្វើការនៅក្រៅប្រទេសសូមថែទាំសុខភាពខ្លួនឯងឲ្យបានល្អទាំងសុខភាពផ្លូវកាយទាំងសុខភាពផ
Mùi tiết tệ tôn chỉ mùi năng ayu mà tệ tôn chỉ mùi năng ayu tệ tôn chỉ mùi năng bạc vì sao tệ tôn chỉ mùi năng cao ẩm đúng cơm hôn xa chỉ của cam và hút chết xa chỉ chả ơn chỉ dìm rộp to là dạp hiệp rồi viên ayu hai năng bạc vì sao và dương thai dương khmer đại bạc vì sao dương tệ dương ayu cam tệ chả ơn bạc vì sao dương có cam tệ chả ơn chân kỳ rộp à to là dạp hiệp nâng và sân thà ô dương cha tại bậc sau dương tại phi có kê mình trời cả nếu rất là dương không minh phi dương chép cha tại bậc sau dương miền tràn nếu bậc bạn là không cao cực đoan đôi khi chẳng kê chi diêm xoay rồi và miền tôi giải tiếp rồi viên là dư ta nó bậc sau này cả nhiều rồi bậc dương mà chỉ tu tới cứ dù chuẩn bị không minh trở tại từ tu ban ca thì hoạt tại tôi kê được không bậc sau cả nhiều cực đoan năng chủng miền và chạy tới cả nhiều rồi bậc phụ quản vì miền khoa tăng đài dương ai hai thang này cũng cùng với mình chỉ tu tới cứ miền đồng này thầm tay chỉ nhận chặt cá thì mà thầm miền đồng này chỉ nhận chặt cá rồi có thầm chia nhận tu tra tay của nó mình ai khai đâu chia nhận cục cùng hạ khổng phu rồi có những dụng pro tập mặt thì bàn thì mà mối tiết cứ mẹ quan chỉ mỗi nâng cao đó mình đạp thì xa dịch hạ thần language training sầm ráp cao bản đồ bản đạo visa cứ sầm đã lượt visa ông lê visa ông lê cứ chia visa chăm bạch được cái chương trình chia visa pi bùi sầm ráp chiều cam đã miền lệch nạn chia ông đã chia nơi hai chôn bỏ tên chỉ trán cứ một vị group tên ai chỉ visa ông lê những cái bàn giang lò còn tái phụ kê của ai miền chủng này đăng visa không đồng bon tam rồi dễ cao bản đồ bản đạo hay visa đang đây nếu visa để bẹp quan chúng mới xa chịu cam và hữu chịu xa rứa có ăn việc bằng phụ kịp tòa tài mà đó phụ kịp ở dưới chỉ chôn chịu khám ai dương ai để dây visa ăn lê bàn giao lò và xa có bằng tay và sân thì dương thực phụ tàn hình chụp phốn và dương thực chế visa chụp phốn đại án cứ dương thực phụ bàn ca bằng đồ bằng đá vì không hôn tòa rứa có ca bằng đồ bằng đá ở khu này mà mối tiết cứ bẹp quan chúng mới năng xa mát tập hiệp này phiệp trên đạo đồng leadership mà สมรรถภาพ chia เนี่ยដឹកនាំគឺជាសមត្ថភាពដែលមានអធិពលទៅលើមនុស្សគឺត្រូវធ្វើតាមមជ្ឈបាយដឹកនាំដែលជាក់លាក់មួយហើយវាគឺជាលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យសំខាន់មួយផ្សេងទៀតក្នុងការជ្រើសរើសអ្នកគ្រប់គ្រងសម្រាប់ការងារជាអន្តរជាតិអញ្ចឹងបើយើងអត់មានភាពជាអ្នកដឹកនាំនៅក្នុងខ្លួនគឺយើងមិនអាចធ្វើការដឹកនាំការងារនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌជាបរិបទអន្តរជាតិបានទេ ក្រុមហ៊ុនជាច្រើនគឺស្វែងរកបាទគេប្រើពាក្យថា many for specific characteristics such as maturity, emotional stability and ability to creativity and good health បាទយើងក្រុមហ៊ុនជាច្រើនគឺស្វែងរកចរិតលក្ខណៈពិសេសដូចជាភាពចាស់ទុំបាទភាពចាស់ទុំរបស់អ្នកគ្រប់គ្រងហ្នឹងហើយនឹងសមត្ថភាពគេហៅថាអារម្មណ៍នឹងណោបាទគេប្រើពាក្យ emotional stability គឺអារម្មណ៍នឹងណោ ហើយនឹង សមត្ថភាពនៅក្នុងការច្នៃប្រឌិតជាពិសេសគឺមានសុខភាពល្អនេះតែម្ដងអូខេឥឡូវយើងនឹងសម្រាប់ត្រឹមប៉ុណ្្នេះសិនបន្តទៀតយើងនឹងជួបគ្នាក្នុងវីដេអូឃ្លីបថ្មីបន្តទៀតដើម្បីបញ្ចប់មេរៀនរបស់យើង